مرحبا بكم تلامذتي الأعزاء للمستوى السادس في أول دروس اللغة الفرنسية مرجع لو فرونسي براتيك 6e année. أول درس سنبدأ به اليوم هو communication et acte de langage وعنوانه les peuples du soleil. J'observe et je découvre quel est le continent représentant sur la carte géographique document numéro 1. في هذه الوثيقة رقم 1 quel est le continent ما هي القارة التي تمثلها هذه الوثيقة c'est l'Amérique. Ce continent est bordé à l'ouest et au nord par deux océans lesquels يقول في هذا السؤال بأن هذه القارة تحد من الغرب ومن الشمال بمحيطين lesquels هذين المحيطين هو l'océan Pacifique et l'océan Atlantique المحيط الهادي والمحيط الأطلنطي. إذن سوف نكتب في هذا السؤال رقم 2 l'océan Pacifique et l'océan Atlantique. في السؤال رقم 3 dans le passé quelles étaient les populations qui vivaient dans ce continent. في الماضي ما هي الشعوب التي استوطنت هذه القارة. هناك 3 شعوب استوطنت هذه القارة les Aztèques les Mayas et les Incas. شعوب الأزتك وشعوب المايا وشعوب الأنكا. alors نكتبو les Aztèques les Mayas et les Incas. في السؤال الرابع observe le document numéro 2 et dit de quoi se nourrissaient ces peuples. سوف نلاحظ الصورة رقم 2 ونتحدث عن ما هي طرق العيش أو على ماذا كانت تقتات هذه الشعوب. كما تلاحظون هنا حلزون الاسكارغو حيوانات البحرية الريش إلى غيرها وجلود الحيوانات. Ces peuples se nourrissaient des gibiers أي الطرائد التي يقنصونها des protéines animales le cacao le maïs et le manioc. كانت تقتات على الطرائد والبروتين أنيمال يعني لحوم الحيوانات والكاكاو والمايس الذرة وفاكهة أخرى. Que représente le document numéro 3. ماذا تمثل الوثيقة رقم 3. Le document numéro 3 représente le tikal. Le tikal هو معلمة أو أثر من حضارة الإنكا. À ton avis, de quoi le documentaire va-t-il parler? Formule des hypothèses. في رأيك على ماذا سيتحدث الوثائقي الذي سوف نراه بعد ذلك. في فقرة Je manipule et je réfléchis le documentaire s'intitule Les peuples du soleil. الوثائقي عنوانه Les peuples du soleil. Les Européens ont découvert l'Amérique au الأوروبيين اكتشفوا أمريكا في القرن 15 في القرن السابع أم في القرن 19. إذن du 15e siècle. Les Européens ont découvert l'Amérique au 15e siècle. Les Européens appelaient ce continent le vieux monde le nouveau monde. الأوروبيين سموا هذه القارة بالعالم الجديد le nouveau monde. في السؤال رقم 4 quand les Européens ont débarqué en Amérique personne n'y habitait. متى
الأوروبيون عرفوا بأن أمريكا لا يسكنها أحد. هل الأوروبيون عفوا في السؤال الرابع quand les Européens ont débarqué en Amérique حين اكتشف الأوروبيون أمريكا لم يكن يسكنها أحد. هل صحيح أم خطأ؟ السؤال خطأ، لأن أمريكا كان يسكنها شعب الإنكا والأزتك والمايا. Comment vivait le peuple de ce continent؟ كيف يعيش سكان هذه القارة؟ Ils vivaient en nomades et se déplaçaient tout le temps. Ils ont construit des villages puis des villes. Ils vivaient en société bien organisée. الجواب صحيح هو B. Ils ont construit des villages puis des villes. Réponds par vrai ou faux. Les Aztèques, les Mayas, les Incas sont les premiers habitants de l'Amérique. Vrai, صحيح. Ces peuples ont disparu. Vrai. Ces peuples n'ont laissé aucune trace de leur civilisation. Faux. بالعكس قد تركوا لنا آثارا مهمة تدل على هذه الحضارة. ملخص ما رأيناه من خلال الأسئلة التي مضت. Le documentaire raconte l'histoire de la civilisation des Aztèques, des Mayas et des Incas. Elles étaient les premiers habitants du continent de l'Amérique. Elles ont disparu, mais elles ont laissé derrière eux les vestiges qui témoignent de la richesse de leurs histoires. إذن هنا يتحدث بأن الوثائقي الذي رأيناه يحكي قصة حضارة الأزتك لمايا إليزينكا، وهم سكان الأصليين لأمريكا. وقد يعني ils ont disparu ما بقاوش mais ils ont laissé ولكن خلفوا وراءهم آثار شاهدة على غنى حضارتهم. Je m'entraîne informe-toi sur une civilisation universelle puis complète le tableau suivant. يعني ستبحثون عن حضارة عالمية أخرى وستملؤون الجدول. Où s'est passé cet événement؟ le lieu المكان التي وقعت فيه هذه الحضارة. Quand s'est passé cet événement؟ الوقت أو الزمن الذي وقعت فيه هذه الحضارة. ثم quel est cet événement؟ le lieu المكان عفوا أو ما هو الحدث. quel est cet événement؟ ما هو الحدث. qui a vécu cet événement؟ نسأل هنا عن الأشخاص أو الشعوب التي عاشت هذه الحضارة. comment ont-ils vécu cet événement؟ الطريقة التي عاشوا فيها في هذه الحضارة. وصلنا إلى نهاية هذا الدرس، وإلى اللقاء في درس آخر بحول الله.